ဟုတ်ကဲ့အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ရဲ့ပြည်စင်မေတ္တာ တိုင်းပြီးလို့ရှိရင်ဒီစတာရဲ့လွမ်းရဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ကလဲမှာပေါက်ထားတဲ့အဲကျွန်တော်တို့ကလဲစလေးကိုပြန်လဲတိုင်းကြည့်ဖို့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဗီဒီယိုဖိုင်လေးကိုထပ်မံပြုလုပ်ပေးထားပါတယ်ခင်ဗျာနော်ဒါကြတော့ကျွန်တော်ကဒိန်ဝမ်မော်တာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရေစုပ်ပန်းလေးဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်ရေထဲမှာမြုပ်ထားပြီးတော့အသုံးပြုတဲ့မော်တာလေးဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာကျတော့ကပက်စီတာလေးကို
ကျွန်တော်တို့ဒီကပ္ပစီတာလေးရဲ့သူ့ရဲ့မိုက်ခရိုဖုန်းလေးတန်ဖိုးလေးရကျတော့6 UF 6 မိုက်ခရိုဖုန်းလေးဖြစ်ပါတယ်အခုတည်းအနေနဲ့ကျတော့ကျွန်တော်ကလေးရနဲ့50လေးရ50ဖို့ AC ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီဒီဂျစ်တယ်မီတာလေးနဲ့တိုက်ကြည့်တဲ့ခါမှာသူက 10T ပြနေတာကိုတွေ့ရပါတယ်ခင်ဗျာနော်ဒါတော့ကပ္ပစီတာကိုကျွန်တော်တို့ကကောင်းမကောင်းကိုဒီဂျစ်တယ်မီတာလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့အတုံးပြည့်တဲ့အနေထားလေးကိုပြန်လဲပြတာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာသူ့ရဲ့အော်ရီဂျင်နယ်မှာကျတော့16 UF လို့ပြထားပြီးတော့တကယ်တကယ်တိုင်းကြည့်တဲ့အခါမှာကျတော့10 UF ပဲကျန်တော့တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါနောက်ပြီးတော့ကမှကျွန်တော်တို့ကဒီရေပန်းမော်တာလေးတွေပဲဖြစ်စေကျွန်တော်တို့ ဒီကြီးမြုပ်မော်တာလေးတွေပေါ့ခင်ဗျာနော်ဒုံးကျည်ပုံစံမဟုတ်ပါဘူးခင်ဗျာနော်အဲ့ဒီဟဲမှာကျွန်တော်အုံးတန်ဖိုးတွဲခွဲတဲ့အခါမှာဒီအဝါနဲ့အဝါကိုကျွန်တော်တိုင်းတဲ့အခါမှာ 100 ပဲကျန်တဲ့အဝါတပင်နဲ့တိုင်းကြည့်တဲ့အခါမှာကျတော့00 00ပြီးရင်3ညအဲ3ပြနေတော့တွေ့ရတဲ့အခါကျတော့ဒါကကျတော့ကျွန်တော်က10 shot ပေါ့ခင်ဗျာနော်10 shot သူ့ရဲ့အဲဒီမှာကျွန်တော်တို့တိုင်းကြည့်တဲ့အခါမှာ10 shot ဆိုတော့ဒါနှစ်ပင်တီဒီနှစ်ပင်တီအပြာနဲ့ဒီအဝါရောင်တီကျွန်တော်တို့ကအတွင်းမှာသူနှစ်ခုကိုပေါင်းထားတာကိုလို့ကျွန်တော်တို့ယူဆလို့ရပါတယ် အပြီးတော့မှဒီမှာကျွန်တော်အဝါနဲ့အဝါကိုပြန်တိုက်ကြည့်တဲ့အခါမှာကျတော့အုတ်တန်ဖိုးက1.5ပြနေပါတယ်ဒီမှာကျွန်တော်ကြံနေတဲ့အပြာရောင်တပင်နဲ့တိုက်ကြည့်တဲ့အခါမှာကျတော့52 နဲ့1 52 နဲ့နှစ်ပေါ့ခင်ဗျာနော်နောက်တစ်ပင်ကိုတိုက်တဲ့အခါမှာလည်းပဲ52 53ဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီကောင်ကိုအပြာရောင်ကိုကျွန်တော်ခမောအနေနဲ့တော့ CO ခမောအနေနဲ့ကျွန်တော်ကယူလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကပုံချမ်းအနေနဲ့ကျွန်တော်ခဏလေးရေးဆွဲပြမယ်ဆိုရင် ဒီပုံစံတိုင်းလေးမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကွိုင်ပေါ့ခင်ဗျာနော်အဲအဆုံးအစနှစ်ပင်ထွက်လာမယ်ဒါကိုကျွန်တော်ကရန်နင်းကွိုင်ဒီမှာကျတော့စတကွိုင်အစောနာကျွန်တော်ကင်ဟားတဲ့အပြာရောင်ဒီရန်နင်းတပင်ရဲ့ကြိုက်တဲ့ဘက်ကပေါ့နော်ရန်နင်းတပင်ရဲ့စတတပင်ရဲ့ကိုသူကဒါရိုက်ပေါင်းထားတာကိုဒါကိုကျွန်တော်တို့ကခလဲကျိုးပေါ့ခင်ဗျာနော်ယူယူပြောမယ်ဆိုခလဲကျိုးခမောကျိုး
ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะအဲကျွန်တော်ကတန်းနိုင်ဆုံးကျွန်တော်ရဲ့ဒီကြီးစုအပင်းရဲ့ဝါတာလူကြီးကိုမြတ်တူချင်းစီနားလည်တဲ့ပုံပအောင်တော့အတန်းနိုင်ဆုံးစူးစမ်းတင်ဆက်ပေးပါတယ်အဲဒီမှာတိုင်းမယ်ကျွန်တော်ကအပြာရအောင်ဒီကျိုးလေးကိုခလဲစနေနဲ့တိုက်ခါတော့90နဲ့တက်နောက်ထပ်အဝါရအောင်တပင်နဲ့တစ်ခါထပ်တိုက်တဲ့ခါလည်းပဲ90နဲ့နေ 90တင်းနဲ့90တင်းနဲ့ပေါင်းလို့ရှိရင်100နဲ့နေရရှိတာဖြစ်ပါတယ်အဲဆောနာရရှိတဲ့100နဲ့နေသည်ဒီလိုမျိုးပုံစံဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာเนาะအဲဒီ running quite a bit, yeah. Start quite a bit,
own dance yard jar dima, the yana ne, diadi jaru, sata de bayer, run in the bayer. Dancy, she needed a pose and libo, Dara jarua, the air julibo, and a piao liu jar any amata might be a combo of commander, Kale Julie, and our tanky like a mazan at it. Hope the kugu, tilo zile, mazan table at Tamale Bacamano, does we do a naku pao ma. ငါးဆက်တင်းနဲ့ငါးဆက်တင်းပေါက်တဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်ကတရားနဲ့နှစ်ရရှိတော့တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာခလဲကျူးတပင်းရဲ့အဲဒီမှာကျွန်တော်တို့ငါးဆက်နဲ့နှစ်ငါးဆက်နဲ့ဆိုတော့တရားနဲ့၄ပါခင်ဗျာနော်အဲကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့အတေချာလေးဆင်းပြပေးပါဦးခင်ဗျာနော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုအပြာရောင်တပင်းကိုကျွန်တော်ကမီးဝင်မယ်ပေါ့ဒီမှာလဲမီးဝင်
the bene, eh? That to the bene. And this is solo, so rather, Jora, Connasago, a tremor to the car, tight, China, with that Connasau, Jora, the Benzi, when I met, Dimachano, Lolo, Zer, Jaro, those Michael Farret, Connasa, never not running, Connasa, Lina, Jaro, a dog with her up, you know. A stack on San, Stack on the San, and running Connasa, Jaro, and then a quacha, you know. And Dimachano, you tabby Lucy, eh? Adi Apiaoli in the pain with Jaro, me wim up, you party. A sauna, Jaro, Pio Dore, the stack quire, running quire, pound her, elucino, yitare, haria, Jaro, and a me pote, come on, Mocamiano, running quire, stack quire, do nothing, pawido, the pain, tow her up, you party. Ara Jaroa, a sauna, Jaro, Pio Dore, and Nedema, Jaro, Sagabio, Lord Dolosi, let the camp be back, Mano. A Piosu Mayo in a tea camp be back. Ara, old tapu, tiny near much, Jaroa, Dima Jaro. Running quite a stock wire, Matami Yavana, a motor bank on Lelusi, the Yivani, the Jerome, now John, a Yaita, Yavar, Commander, my now Jolina, I just went to Rua, now you let a Sanji bed time with Lebia, my people, Dajaros, Connasau, Tosen, cannot sign up, people, Commander, Dima, now you let a Sanji Megu, Lenina, people, Daro, stand up, Commander, Jerome, Yivan, Liria, Banko, Gibio, now John, a Yaita, people, Commander, Eddie Majoro, Dazu, Jerua. So now, video file with the chap Yabido Lila Messuin, stock wine, running quite quite a year. I do throw the single frame mortality major, a college, the bay, a mere seeded way. Dima, do a corner sergeant or Dima, Pau Pier to a by Camiano, Tau Genoa, Castamo, Lapine do Genoa, Pioya Oma Camiano, Tangia Jara, Dilau Dilau Jame, Wayne, Blauma Beabo Camiano, a Zimajibo, Dema, do Lea Majara, Ima Eju, Bono, meet a bay, both the women, Pilusi, Genoa. My poma sweat hard at dying. The running quite a bay, stuck quite a bay, capacity, quite you tara people, the commander. That's why Jaro Dima, Saint Lay out, Bowley Urka, Tapido, and then a swept your being, Saint Lay Piapilusi, da, Dor Dio, General, looked at Pita, Mia, Lopu the Mamia Jaro, and then at the Bobama people. And Dima General started run with Pound Hard at being, the random bay net started bay, Conasaria, Quatare. No? That's why Jaro, depend up in Bulima, capacity of my party near my Jaro, me both the women. And Dimalebebo, Jarodua, what the Niabo, no, Jarodu, the awards of the Motalimas, Belenian, a low tire pose and a depose and live a paper, Camero, capacity of the Quabido, Dibe Majora, meet a bay when Bilusie, meet a bay when Bilusie, Jarua, Adima, meet a bay women, Elo Yilame, Dibego, Jaro, Ena Women's Way, Dibego Leme. Debate of Pio Biro Jaloa, debate Chama Mila Wimersue, and now you let I upon my diu pialem. No? Dalebe Jaloa quite bad at more former moody Biro, a le Biao Bian Pinny, le Pinny Mobocomer. That's why Jalo, depose a net, demolet to do a paper, Commander. Capacitalio Jaro Jaloa started being run away women. A general Longanto or the two Motalia Jaro running quite net, stuck quite the quite. A gene at the Matuni that way, the hardly old tampoo, Lenima Pipare, a running quite the old tampoo, Sisser Pinny be stuck quite the old tampoo, the Yajo Pinny Tapare Commando, and Dari with the DWC and Joe Dilumu, a topulu Yabai Commando. Okay, Jesu Abida, one of the Nigma to Uchesugo, a two-way Jesu Timare, all the way to Lancham Yabazi Commando.